pakai gunting. Pemasangan seher mio. Kelihatan nggak? Buku. Mau dikasih oli dulu geng, oli bekas. Ringnya diganti. Kita punya kunci motor temen-temen. Ada oli ada. Oh iya, oli bagus itu, oli baru. Solar lu. Solar. Ganti bawah waktu dulu. Itu sih ini di rumah lu. Tutup ya. Menghidupkan mesin Mio yang sudah 20 tahun mati. Seumur hidup ini udah mati, dihidupin lagi. Ini proses pemasangan blok seher. Dan sehernya tidak diganti karena sehernya masih bagus. Tespen lewat tespen.
kakinya mesti dilem kali ya. Itu yang bu. Tapi masih keras ya, masih padat gitu ya. Iya. Masangan blockhead pakai lem merah. Dikarenakan lem putihnya nggak ada yang jual di sini, terpaksa memakai lem warna merah. Tapi dia kalau dibongkar lagi lemnya kadang nggak ada ya. Gampang dia kayak karet. Iya, kayak karet jadinya. Kalau udah kering.
Pemasangan block head, block seher sudah selesai. Jadi dilihat lagi Gel, anunya Gel, topnya udah pas enggak? Mana? Udah pas itu. Nih kalau mau masang rantai keteng ininya harus dipasin dulu nih. TMA-nya ya. Udah malam, udah malam. Tadi mana? Udah. Ini dikencengin ini.